Tetangga ini siapa ini tetangganya? Oh, ibu tetangganya, Bu? Iya. Kita ibunya kan, saya tetangganya. Ibu teh ngewarteg, punya warteg. Jadi sebenarnya langganan. Tiba-tiba jadi keluarga ngelahiran ya. Gak apa-apa ya Bu ya. Semoga jadi ini ladang pahala. Amin. Makannya. Nah, pintar banget lagi sayang. Oh, ini teh. Tungguin aja. Sayang, dikit lagi teh, dikit lagi. Oke, boleh batuk? Dikit lagi. Lagi. Alhamdulillah. Sehat. Halo, Cina. Sehat ini, Min. Halo, Ibu. Kita gimana perasaannya ditemenin sama tetangga? Bersyukur, nuhun. Masih ada harus baik. Kamu dari mana-mana kayak dari keluarga. Waduh, nggak selesai. Itu nggak sampai selesai ya. Ada jauh dari itu keluarga. Oh, tetehnya di sini ngerantau. Lampung. Oh, keluarga di Lampung. Keluarga di Lampung. Di sini nggak kos? Oh, tetanggaan sama ibu ini? Iya. Mama manggil deh suaminya. Sampai nutup warteg ya, Bu. Gila, nemenin lahiran si Teteh. Oh, coba. Oh, Ibu. Cek si bayi Ibu.